Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ba imi maluk timoroan sira iha rai Timor, no mós maluk timoroan sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it iha mundu tomak, ha'u-nia saudasaun ba imi hotu. Ita iha ona últimu domingu fulan Maria nian, fulan Maiu nian, keta haluha katak depois aban dia 31 de maio, ita sei taka fulan Maria ho leituras ne'ebé mós furak, ko'alia kona-ba vizitasaun Nossa Senhora nian ba nia feto maluk Santa Isabel. Ita tama ona ba domingu ida bolu naran Domingu Santíssima Trindade nian. Domingu atu ita hanoin fila fali katak ita-nia moris hanesan ema katólika, ita adora Maromak Santíssima Trindade, Aman Maromak, Oan Maromak, no Espíritu Santu Maromak. Entaun, domingu ida-ne'e, domingu 30 de maio de 2021, Domingu Santíssima Trindade, ne'ebé mak leitura sira fó mai ita atu hatama ita-nia an ba ita-nia relasaun pesoál ida ho Na'i Maromak ninia ezisténsia, ho Na'i Maromak nia ser ida ne'ebé mak Maromak tolu iha komunidade divina ida de'it, bolu naran Santíssima Trindade. Entaun, primeira leitura domingu ida-ne'e nian mai husi Deuteronómiu, no mós segunda leitura foti husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Roma, no terseira leitura katak Evanjellu rasik mai husi Mateus 28:16 no to'o 20. Maibé ita rona hamutuk lai Evanjellu badak ne'ebé maka igreja oferese mai ita atu rona, atu medita, atu reflete, no mós atu kontempla iha domingu ida ohin nian. Dehan hanesan ne'e: Jesus nia lia-menon ikus. Eskolante 11 ne'e la'o ba Galileia, ba foho ne'ebé uluk Jesus hatudu ba sira. Haree tiha nia, sira adora nia. Maibé sira balun nia laran sei namlele hela. Jesus hakbesik hodi ko'alia ba sira, dehan: Kbiit tomak iha lalehan no rai fó tiha ona mai ha'u. Ne'e duni, imi bá hanorin nasaun hotu-hotu, sarani sira hodi Aman, Oan no Espíritu Santu nia naran. Hanorin sira atu halo loloos buat hotu ne'ebé ha'u haruka ba imi. Ha'u sei hela nafatin hamutuk ho imi to'o mundu nia rohan. Maun-alin sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, iha domingu ida hanesan ne'e, wainhira ita selebra hela daudaun, ita komemora hela daudaun loron Maromak Divina Santíssima Trindade nian, Na'i Jesus Kristu ko'alia mai ita, konvida ita ho maneira ida mais perto, ho maneira ida mais serkania, ho maneira ida mais besik tebetebes, katak ita ho nia ida de'it duni. Entaun, domingu ida-ne'e, liafuan xave sira be ita hakarak rona fila fali, ita hakarak medita, ita hakarak reflete profundamente mak ida-ne'e. Ita haree husi Evanjellu badak ne'e, dehan uluk hanesan ne'e: Sira la'o ba Galileia, liafuan la'o, katak movimentu. Ba foho ne'ebé uluk Jesus hatudu hela ba sira, rekordasaun, memória, fó hanoin fila fali sira. Foho ne'ebé mak Jesus hatudu hela ba sira, ko'alia kona-ba istória, ko'alia kona-ba eventu, ko'alia kona-ba akontesimentu importante ruma, istória importante ruma iha sira-nia moris, relasaun ho Jesus, relasaun ho Na'i Maromak. Tuirmai, haree tiha nia, liafuan haree. Haree tiha Jesus, sira adora nia. Maibé sira balun nia laran sei namlele hela. Ita haree furak, furak tebetebes, ko'alia kona-ba realidade ita-nia moris iha tempu ida-ne'e mós. Katak ita agora daudaun ne'e, ita haree duni Jesus. Buat ida ko'alia kona-ba fiar ne'e, fiar ne'e katak haree. Believing is seeing. Se ha'u fiar duni iha Jesus, katak ha'u haree Jesus. Oinsá mak ha'u haree Jesus iha ha'u-nia moris loroloron, iha ha'u-nia kontestu, iha rai Timor, ka iha ne'ebé-ne'ebé de'it ha'u moris bá, ha'u hela bá. Ha'u haree Jesus, ha'u fiar iha Jesus. Ha'u fiar iha Jesus, tanba ha'u haree. Ha'u haree nia atitude sira. Ha'u haree manifestasaun Jesus nian sira. Husi ema seluk, husi ezisténsia ha'u-nia moris nian, husi ezisténsia igreja nian, husi ha'u-nia relasaun pesoál ho nia. Ha'u fiar iha nia, tanba ha'u haree nia. Ha'u la haree nia mosu hanesan penampakan ka aparisaun sira be iha Fátima, mas ha'u haree ho nia, ha'u haree nia ho ha'u-nia fiar ne'e. Ha'u haree ho nia ho ha'u-nia sentimentu. Katak ha'u iha relasaun pesoál ida ho nia metin tebes. Liafuan haree iha kontestu bíbliku nian importante tebetebes. Believing, it means that seeing. Fiar katak haree. Nah, tuirmai iha ne'e mós ita hakarak konsentra ba liafuan adora. Sira haree tiha, i sira adora nia. Sira adora nia tanba nia mak sira-nia Maromak. Ohin Domingu Santíssima Trindade nian, katak ita adora Maromak mesak ida de'it, enkarnadu iha Jesus hanesan segunda pesoa, ne'ebé mak ita sai nafatin pessoas iluminadas, pessoas inspiradas ho terseira pesoa Santíssima Trindade, Espíritu Santu rasik. Katak Aman Maromak ida be kria mundu hanesan Aman, Aman Maromak ida be mak fó moris ba moris ne'e, fó moris ba ita-nia moris ne'e, i Oan Maromak ida be mai soi moris ne'e, no Espíritu Santu Maromak ida be ilumina, inspira hela de'it moris ne'e. Ita adora Maromak tolu ne'e hotu iha komunidade divina nian. I ita fiar iha Maromak tolu ne'e hotu. No nune'e ita haree Maromak tolu ne'e hotu iha ita-nia moris loroloron. I tuirmai, iha ne'e la para to'o ba iha ne'ebá. Nia mós konvida sira atu la'o liután. Moris fiar ema kristaun katóliku nian, moris la'o, moris peregrinu nian, moris movimentu nian. Ita sempre la'o hela de'it. La'ós la'o fizikamente de'it, la'o espiritualmente. Navegasaun espirituál, navegasaun interiór, jornada interiór. Ita-nia moris fiar nian mak ida-ne'e. Believing katak seeing. Fiar katak haree. I haree ida-ne'e tenke halo ita book an. Agora iha ne'e ita hakarak konsentra ba liafuan xave tolu be ha'u hakarak fahe ba imi, mak ida-ne'e: vizaun, misaun i koneksaun. Ha'u hanesan ema katólika, ha'u fiar iha Santíssima Trindade, ha'u husik ha'u-nia an atu segunda pesoa soi ha'u, ha'u tenke vizaun ida. Vizaun salvífika ida. Vizaun projetu Maromak ne'e katak ha'u mós tenke lori salvasaun ne'e ba ema seluk. I nune'e ha'u tenke misaun ida. Ha'u-nia misaun hanesan ida be Jesus dehan iha Evanjellu, nia haruka ninia dixípulu sira atu bá mundu tomak, sarani ema hotu-hotu, ho Aman, ho Oan, ho Espíritu Santu nia naran. Agora ha'u hanesan ema katóliku, ha'u hanesan ema timoroan, ha'u-nia misaun saida? Atu sarani ema hanesan dixípulu sira halo, ou ha'u tenke ho kriatividade foun, ho mundu ida ne'ebé mak foun, ho alta teknolojia ne'ebé foun, ha'u buka atu ha'u iha duni misaun partikulár ida atu hanaruk nafatin, atu hada'et nafatin misaun ida be Jesus fó ba nia dixípulu sira atu batiza ema hotu-hotu ho Aman, ho Oan, ho Espíritu Santu nia naran. Oinsá mak ha'u batiza ema iha kontestu ida agora? Halo ezatamente hanesan sira halo, ou ha'u tenke halo ho maneira foun, ho alternativa foun, ho gebrakan-gebrakan baru, gebrakan-gebrakan foun? Ita husu grasa ida-ne'e. Katak ita ida-idak iha responsabilidade atu kontinua evanjeliza no reevanjeliza umanidade tomak, ho maneira saida de'it be ita halo, ho maneira saida de'it ita iha, ho kapasidade saida de'it mak ita iha, no ho buat saida de'it mak ita fahe no ita fó. I ikusliu, koneksaun. Katak moris ida be ho Santíssima Trindade hanesan sentru de vida ita ema katólika nian ne'e, lori mai ita a capacidade de conectar. Ita iha vizaun, ita iha misaun, maibé ita ke tenke konekta hela de'it. Konekta ho Santíssima Trindade ne'e rasik. Konekta ho pesoa, terseira pesoa, Espíritu Santu. Konekta ho segunda pesoa, Jesus Kristu rasik. Konekta ho primeira pesoa, Aman Maromak rasik. I konekta ho umanidade tomak. Tanba ne'e mak kuandu ema susar, ema terus, ita iha konektividade ida ho ema ne'ebé mak susar no terus ne'e. Ita lori nafatin Santíssima Trindade ida be ita haree, ita fiar, ita adora, ita la'o ba hasoru ne'e, ba ema sira ne'ebé mak presiza tebes ita-nia tulun imediatu. Ha'u dezeja ba imi hotu um bom domingo de Santíssima Trindade. Sai pessoas ne'ebé mak adora Maromak loos ida de'it. La adora manu-mean, la adora fahi-mean, la adora buat seluk-seluk. Ita-nia Maromak ida be Kristu hanorin mai ita, ida be nia lori mai mak ida komunidade divina ida be Santíssima Trindade, soi komunidade umana ida ne'ebé mak hein hela de'it, hein ba beibeik, hein ho esperansa ida katak ita-nia sorumutu, ita-nia hasoru malu Na'i Maromak iha Divina Providénsia, iha Divina Santíssima Trindade, ita sei sente duni iha moris nia rohan. Dezeja ba imi hotu um bom domingo Santíssima Trindade nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.